El grito de mi padre retumbó en la plaza como un trueno en plena tormenta de verano. Eres una vergüenza para esta familia. Diego. Un maricón como ese no merece ni tu mirada. Mi corazón latía con furia. Pero no por sus palabras, sino por el hombre que yacía en el suelo de piedra caliza, con la sangre brotando de su labio partido. Mientras la multitud de Málaga murmuraba con ese morbo hipócrita que tanto odiamos en Andalucía. Yo, con solo 17 años y el mundo a mis pies por ser el hijo pródigo de los dueños del hotel más lujoso de la Costa del Sol, había lanzado la primera piedra, una lata de cerveza vacía que impactó contra su hombro, riéndome como un idiota para impresionar a mis amigos. Pero ahora, viéndolo incorporarse con esa mirada de acero templado por guerras que yo ni siquiera podía imaginar, supe que había despertado algo que me devoraría vivo. Me llamo Diego Ruiz. Y en Málaga, donde el sol besa la piel como un amante posesivo y el aroma a jazmín se mezcla con el salitre del mar, crecí creyendo que el mundo era mío para pisotear. Mi familia poseía el Hotel Alameda, un palacio de mármol blanco frente a la catedral, donde los turistas ricos venían a fingir que eran andaluces de verdad. Mi padre, Javier Ruiz, era el rey indiscutible, un hombre de 50 años con bigote recortado y trajes italianos que olían a colonia cara y a secretos, enterrados bajo sonrisas falsas. Mi madre, Carmen, una belleza sureña con ojos de gitana que había sacrificado su juventud por el negocio familiar. Me mimaba hasta la náusea, comprándome coches deportivos y camisas de diseñador solo para que no me quejara de las cenas eternas con inversores. Yo era su príncipe mimado. El adolescente que saltaba clases en el colegio jesuita para fumar en la playa de Pedregalejo, rodeado de un séquito de amigos tan vacíos como yo, Pablo. El futbolista con ego inflado, Luis. El que siempre traía la marihuana, y Sergio, que grababa todo en su móvil para la X en Instagram. Aquella tarde de julio, el calor era asfixiante. De esos que hacen que el aire tiemble sobre el asfalto de la Alameda principal. Habíamos estado bebiendo en el chiringuito de la playa, riéndonos de los guiris quemados por el sol, cuando vimos a él. Alejandro Vargas, un veterano de la Legión. Decían los rumores. Un hombre de unos 45 años. Con la piel curtida como cuero viejo. El cabello negro salpicado de canas y una cojera sutil que lo delataba como un superviviente de misiones en el desierto marroquí o en las montañas de Afganistán. Vestía una camisa raída, pantalones cargo y llevaba una mochila militar a la espalda, como si aún esperara la orden de replegarse. Se sentó en un banco de la plaza, sacando un bocadillo envuelto en papel de periódico, y comenzó a comer con esa calma estoica que irrita a los que nunca han conocido el hambre real. Mirad a ese viejo, susurró Pablo, dándome un codazo. Parece un mendigo disfrazado de soldado. ¿Creéis que es uno de esos maricones que merodean por aquí buscando pollas jóvenes? La risa estalló como un petardo en la fiesta de San Juan. Yo, con el alcohol corriéndome por las venas como fuego líquido, sentí esa urgencia de ser el centro, el que dicta la broma más cruel. Cogí la lata de mi mano y la lancé. No con fuerza para herir de verdad. Me dije. Solo para divertirnos. Pero fallé el tiro y le di en el hombro. Él levantó la vista. No con rabia, sino con una tristeza profunda. Como si ya hubiera visto 1000 Diagos como yo. Chico, dijo con voz ronca.
Acento malagueño puro. De Barrio del Palo. La vida te dará de vuelta lo que tires. Y dolerá más que esta lata. La multitud se arremolinó. Alguien gritó fuera. ¿Rarito? Y mi padre, que pasaba por allí en su Mercedes negro, bajó del coche como un toro enfurecido. ¿Qué coño pasa aquí? Vio a Alejandro levantándose. Vio mi cara sonrojada de vergüenza disfrazada de desafío. Y lo entendió todo mal. Tú. Lárgate de mi plaza. Joder. Aquí no queremos degenerados. Alejandro no replicó. Solo recogió su mochila y se alejó cojeando hacia la sombra de los naranjos, dejando un rastro de dignidad que me quemó por dentro. Mis amigos aplaudieron. Pero yo sentí un nudo en el estómago. Como si hubiera pateado a un perro herido y ahora su fantasma me siguiera a casa. Aquella noche, en la cena familiar, mi padre me sermoneó con su habitual mezcla de machismo y orgullo andaluz. Diego. Hijo. En esta tierra de hombres de verdad, no se toleran debilidades. Ese tipo es de los que traen vergüenza. Tú eres un Ruiz. Sangre de conquistadores. No te rebajes. Mi madre, sirviendo paella con manos temblorosas, me miró con ojos suplicantes. Cariño. Solo queremos lo mejor para ti. Piensa en tu futuro. En la universidad en Madrid. En una novia guapa como las de las novelas de Corín Tellado. Asentí, tragando el arroz como si fuera ceniza. Pero en mi mente, la imagen de Alejandro no se borraba. ¿Por qué no se defendió? ¿Por qué su mirada me había perforado como una bala perdida? Los días siguientes fueron un torbellino de rutina vacía. Fiestas en yates anclados en el puerto, donde bailábamos flamenco moderno con chicas de pechos siliconados que olían a Chanel y a promesas falsas. Pero yo me distraía, mirando el horizonte hacia el faro del Palo, preguntándome si él estaría allí, en alguna pensión cutre, contando historias de batallas a fantasmas. Una semana después, el destino, o el karma andaluz, que es más caprichoso que una saeta en Semana Santa, nos cruzó de nuevo. Estaba en el mercado de Atarazanas, comprando aceitunas para impresionar a mi madre, cuando lo vi en el puesto de frutas. Sus manos, callosas y marcadas por cicatrices, pelaban una naranja con precisión militar. Nuestros ojos se encontraron. Y por un segundo, el bullicio del mercado, los gritos de los vendedores, el aroma a especias y pescado fresco, se desvaneció. Lo siento, murmuré, acercándome. Él levantó una ceja, sin sonreír. ¿Por la lata? Quiero decir. Y por mi padre. Alejandro masticó un gajo de naranja, el jugo chorreando por su barbilla como lágrimas contenidas. No lo sientas por mí, chaval. Siente por ti. Porque un día, esa rabia que tiras como basura te explotará en la cara. Su voz era un ronroneo grave, con ese acento que arrastra las R's como olas rompiendo en la cala de Mijas. Me tendió un gajo. Prueba. Es dulce, como la vida cuando no la amargas tú mismo. Lo acepté. Y al morderlo, el sabor ácido me recordó al mar en tormenta. Hablamos poco.
Pero algo se rompió en mí. Le conté de mi vida de oro falso. De cómo odiaba las expectativas de mi padre. Él, a cambio, mencionó brevemente a un compañero perdido en una emboscada. Un amor que la Legión nunca reconoció. Pero que me salvó el alma en el infierno. Salí del mercado con el corazón acelerado. Como si hubiera robado un secreto. Esa noche, en mi habitación con vistas al Gibraltar brumoso, soñé con él, no como el veterano roto, sino como un guerrero desnudo bajo la luna malagueña. Sus cicatrices contando historias que yo ansiaba escuchar. Al día siguiente, lo busqué. Pregunté en los bares de la zona vieja. En las tabernas donde los exlegionarios beben sangría y cantan romances de la Marcha Verde. Lo encontré en un taller mecánico cerca del río Guadalmedina. Arreglando un viejo Seat 600 que parecía tan cansado como él. ¿Vienes a rematar el trabajo?, bromeó al verme. Negué con la cabeza. Y en su lugar, le ofrecí un café en la Plaza de la Constitución. Aceptó. Y así empezó todo, conversaciones robadas al atardecer. Paseos por el parque de Málaga donde los pavos reales graznaban como testigos mudos. Alejandro era un enigma envuelto en humo de cigarrillos rubios. Hablaba poco de la guerra. Pero cuando lo hacía, sus ojos se nublaban como el cielo antes de una gota fría. En el desierto. Chico, aprendes que el amor es lo único que no se rinde ante las balas. El mío se llamaba Mateo. Un madrileño flaco. Con risa que iluminaba las noches de guardia. Murió en mis brazos. Y desde entonces, llevo su fantasma como una medalla. Yo escuchaba. Fascinado. Contándole mis pequeñas rebeliones, como fumaba en la capilla del colegio. Como besaba a chicas en fiestas solo para callar las sospechas de mi padre. Pero en el fondo, sabía que mentía. Porque con Alejandro sentía algo nuevo. Un tirón en el pecho que no era amistad, sino deseo crudo. Prohibido. Como el vino de Jerez escondido en la bodega familiar. Una noche, bajo las luces parpadeantes de la feria de agosto, con el olor a churros y pólvora de los fuegos artificiales, nos besamos. Fue impulsivo. Detrás de un puesto de turrón. Sus labios ásperos contra los míos suaves. Su barba raspando mi piel imberbe. Diego. Esto es peligroso, murmuró, apartándose. Tú eres un niño en un mundo de lobos. Pero yo insistí, aferrándome a su camisa como a un salvavidas. Enséñame a ser hombre de verdad, Alejandro. No como mi padre. Y él, con un suspiro que olía a tabaco y a mar, cedió. Aquellas semanas fueron un idilio secreto, escapadas a la sierra de Grazalema, donde dormíamos bajo las estrellas y él me contaba leyendas de moriscos, cenas improvisadas en su piso diminuto en el barrio de Pedregalejo, con vistas al faro, donde cocinaba gazpacho y me hacía reír con anécdotas de reclutas torpes. Pero el paraíso andaluz siempre tiene espinas. Mi padre empezó a notar mis ausencias. Estás raro. Hijo. ¿Es droga? ¿Una puta? Negaba. Pero el miedo crecía como hiedra en las paredes de la alcazaba. Y entonces, el primer conflicto estalló, Pablo. Mi amigo.
Me vio saliendo del taller de Alejandro. Al día siguiente. En el grupo de WhatsApp. Un mensaje, Diego. ¿Qué coño? ¿Te has vuelto maricón como ese viejo? La traición dolió más que un azote en Semana Santa. Lo negué. Furioso. Pero el veneno se extendió. Empecé a distanciarme de Alejandro. Inventando excusas, exámenes. Viajes con la familia. Él lo notaba. Pero no presionaba. El amor verdadero no ata. Diego. Solo espera. Hasta que una noche. En una fiesta en el hotel. Todo se desmoronó. Mi padre había invitado a socios. Y yo. Borracho de ron con cola. Besé a una turista inglesa para disimular. Pero mis ojos buscaban la salida. Soñando con Alejandro. Al amanecer. Lo llamé. Ven a buscarme. Llegó en su moto vieja. Y huimos a la playa de la Malagueta. Donde el mar lamía la arena como un amante arrepentido. Allí. Bajo la luna. Le confesé mi terror, mi padre me mataría si supiera. Me desheredaría. Me echaría a la calle como a un perro. Él me abrazó. Su cuerpo fuerte contra el mío frágil. El amor no es herencia. Chaval. Es lo que te hace libre. Nos amamos por primera vez esa noche. En la arena fría. Con el rumor de las olas como banda sonora. Fue tierno. Torpe. Perfecto. Sus manos explorando mis curvas inexistentes. Mis labios descubriendo el mapa de sus cicatrices. Al alba. Juramos silencio eterno. Pero los secretos en Málaga son como el viento levante, traicioneros y reveladores. 2 semanas después. Sergio, el del móvil, me confrontó en el colegio. Tengo fotos. Diego. Tú y el veterano. En el parque. Si no me das pasta. Las mando a tu viejo. El chantaje me heló la sangre. Pagué. Pero el daño estaba hecho. El rumor corrió como reguero de pólvora, el hijo del hotelero. Follando con un gay viejo y tullido. Mi padre me esperó en casa. Con una correa de cuero en la mano. Herencia de su abuelo falangista. Dime que es mentira. Cabrón. Lloré. Supliqué. Pero la verdad salió a borbotones. La paliza fue brutal, golpes que dolían en el alma más que en la carne. ¿Eres mi vergüenza? Mañana te mando a un internado en Sevilla. Lejos de esta porquería. Alejandro vino esa noche. Cojeando hasta la puerta trasera. Lo vi desde mi ventana. Su silueta contra las luces de la ciudad. No entró, solo dejó una nota, vete. Diego. Por tu bien. El amor que te di es tuyo para siempre. Pero no lo manches con sangre. Lloré hasta el amanecer. Sabiendo que había perdido no solo a mi amante, sino a mi yo verdadero. Málaga. Con su belleza cruel. Me había enseñado la primera lección, el odio ajeno es solo el espejo del propio. Los meses siguientes fueron un exilio disfrazado de castigo. Mi padre cumplió su amenaza, me envió a un internado católico en Sevilla. Un caserón gótico rodeado de patios con azulejos sevillanos y curas con ojos de halcón que olían a incienso y a represión. Allí.
Entre rezos obligatorios y clases de latín que me aburrían hasta la náusea. Intenté reconstruirme. O al menos, fingir que lo hacía. Escribía cartas a Alejandro que nunca enviaba, quemándolas en el retrete como ofrendas a un dios pagano. Te echo de menos. Tu risa. Tu olor a mar y motor. ¿Sigues arreglando coches rotos como el mío? En sueños, revivía nuestra noche en la playa, su aliento caliente en mi cuello. Susurrando mi gitano andaluz. Con ojos que queman como el sol de agosto. Despertaba con el corazón en un puño. Masturbándome en la oscuridad para ahuyentar el vacío. Sevilla era un purgatorio dorado. La Giralda se erguía como un dedo acusador sobre la ciudad. Recordándome mi pecado. Mis compañeros. Hijos de banqueros y toreros. Me miraban con lástima o burla. El maricón de Málaga. Me llamaban en susurros durante el fútbol en el patio. Respondía con puños. Ganándome moretones que escondía bajo camisas almidonadas. Pero en el fondo, su desprecio me dolía porque era el eco del mío propio, la lata lanzada. La risa cruel. ¿Cómo había podido herir a un hombre que solo buscaba paz después de guerras que yo ni soñaba? Navidad trajo una tregua falsa. Mi padre me recogió en su BMW. Con una sonrisa tensa que no llegaba a los ojos. ¿Has adelgazado? Hijo. Bien. Así pareces más hombre. El viaje de vuelta fue silencio roto solo por la radio sintonizando saetas flamencas. Málaga me recibió con su abrazo traicionero, el aroma a azahar en Rebloom tardío. Las calles empedradas de la ciudad de las 1000 rosas ahora teñidas de mi vergüenza. En casa. Mi madre me abrazó. Sus joyas tintineando como cadenas. Mi niño. Todo pasará. ¿Reza a la Virgen de la Esperanza? Como yo. Pero sus ojos, hundidos por noches de llanto, me decían que nada pasaría. La familia Ruiz era un castillo de naipes sostenido por apariencias. Cenas con inversores donde mi padre alardeaba de mi heredero. Futuro CEO. Mientras yo masticaba filete Wellington con el estómago revuelto. Alejandro era un fantasma que merodeaba los bordes de mi existencia. Pregunté por él a escondidas. En el taller, se mudó. Chico. A un pueblo en la Axarquía. Cerca de Nerja. Dijo que Málaga le quemaba ya. El dolor fue como una puñalada en las tripas. ¿Me odiaba? ¿O me protegía? ¿Como un lobo apartando a su cría de la manada? Intenté localizarlo, busqué en Facebook. En grupos de veteranos. Pero nada. Solo ecos, un post viejo de un legionario recordando a El Vasco. El que salvó mi culo en Herat. Y perdió el suyo por amor. Afganistán. La guerra que se llevó a Mateo. Y casi a él. La primavera trajo tormentas. Regresé al colegio en Málaga. Bajo vigilancia paterna, chofer que me llevaba y traía. Teléfono monitoreado. Pero el deseo es un río subterráneo. Y el mío bullía. Conocí a un chico en una fiesta clandestina en los montes de Málaga, Raúl. Un artista callejero con piercings y tatuajes que olía a pintura y rebeldía. Nos besamos en un olivar. Sus manos urgentes. Pero al cerrar los ojos, era la voz de Alejandro la que gemía Diego. Mi sol. Fue un revolcón vacío.
Un intento de borrar el original. Raúl se rió después. Eres tierno. Pero pareces perdido. ¿Quién te rompió? No respondí, solo huí. Conduciendo mi Audi robado por carreteras serpenteantes hasta el amanecer. El conflicto escaló en junio. Durante la romería del Rocío. Mi familia iba cada año. Un ritual de fe y farra donde los sevillanos y malagueños se mezclaban en devoción hipócrita. Yo, obligado a unirme, vestí el traje de nazareno con resentimiento. En la ermita, entre velas y cantes, vi a mi padre arrodillado, susurrando promesas a la blanca paloma. ¿Por qué? ¿Dios? ¿Por qué mi hijo? Lágrimas rodaron por sus mejillas curtidas. Y por primera vez, lo vi humano, no el tirano, sino un hombre aterrorizado por un mundo que cambiaba demasiado rápido para su orgullo andaluz. Sentí piedad. Y con ella, culpa. Esa noche, en el campamento, bebí hasta el olvido con primos lejanos. Desperté con resaca y un mensaje anónimo en mi móvil, una foto granulosa de Alejandro y yo en el parque. Con la leyenda: el veterano te espera en el palo. No seas cobarde. El corazón me martilleó como un tambor de Semana Santa. ¿Raúl? ¿Sergio vengativo? No importaba. Alquilé un coche y conduje como un poseído por la costa. El viento salado azotando mi cara a través de la ventanilla abierta. El Palo era un barrio de pescadores, con chiringuitos donde el espeto de sardinas humea eternamente y las mujeres cantan coplas al atardecer. Lo encontré en una playa desierta, sentado en la arena, tallando un trozo de madera con su navaja militar. Diego, dijo sin volverse, como si me oliera en el viento. Deberías estar en la romería. No aquí persiguiendo fantasmas. Caí de rodillas a su lado, las lágrimas mezclándose con la arena. No eres un fantasma. Eres todo lo que soy. Él suspiró, dejando la navaja. Te mandé irte por amor, no por odio. Tu mundo es de cristal, el mío de escombros. Si te quedas, te romperán. Pero yo insistí, besándolo con desesperación salada. Nos amamos allí mismo, con el mar como testigo indiferente, su cuerpo cubriendo el mío como una armadura contra el mundo. Después, acurrucados, me contó su secreto más oscuro. Después de Mateo, intenté suicidarme en Ceuta. Una bala en la sien. Pero fallé. La legión me salvó el cuerpo. Pero el alma, tú la has tocado. Chaval. Lloré por él. Por nosotros. Jurando que lo sacaría de su infierno. Pero Málaga no perdona los juramentos rotos. Al volver, mi padre me esperaba en la puerta del hotel, con 2 matones de seguridad a su lado, exboxeadores del gimnasio del barrio. Te vi salir. Hijo. ¿A dónde ibas? Mentí. Pero sus ojos, inyectados en sangre, no creyeron. Registraron mi teléfono esa noche. Encontraron los mensajes borrados. Las búsquedas. La confrontación fue un huracán, platos volando en la cena. Mi madre histérica gritando: Javier. ¿Es nuestro hijo?
El bramando es un sodomita que manchará el nombre Ruiz. Me golpeó de nuevo. Esta vez con un cinturón que dejó marcas como surcos en un campo arado. Mañana te echo. Sin un euro. Sin nada. Huí a casa de Alejandro al alba. Con una mochila y el corazón en llamas. Él abrió la puerta. Ojeroso. Con una botella de anís a medio beber. No. Diego. Vuelve. Esto nos destruirá a los dos. Pero yo me quedé. Y por una semana. Vivimos un sueño frágil, cocinando potajes en su cocina minúscula. Bailando sevillanas torpes en el salón. Haciendo el amor hasta que el sol nos encontraba exhaustos. Hablábamos de futuro, mudarnos a Granada. Donde nadie nos conocía. O a Barcelona. Ciudad de libertades. Seremos libres. Amor. Le decía yo. Trazando sus cicatrices con los dedos. Él sonreía. Pero sus ojos decían: la libertad cuesta sangre. El clímax llegó como un rayo en cielo claro. Sergio, el chantajista, había vendido las fotos a un tabloide local, escándalo en la alta sociedad malagueña, hijo de hotelero en brazos de veterano gay. El periódico llegó a la puerta de mi padre como un veredicto papal. La furia fue apocalíptica, llamó a la policía. Alegando secuestro de menor, yo tenía 17. Él era el villano. Alejandro fue arrestado esa tarde. Esposado en su propio taller. Mientras yo gritaba desde la calle: es mi amor. No un crimen. Mi padre me arrastró al coche. Susurrando: te salvaré de esto. Aunque tenga que romperte. En la comisaría. El mundo se derrumbó. Alejandro. Con la cara hinchada por un puñetazo policial. Me miró a través del vidrio: vete. Diego. Recuerda que te amé lo suficiente para dejarte ir. Firmé la denuncia falsa que mi padre me obligó. Con manos temblorosas. Para aprobar mi arrepentimiento. Era la traición suprema, salvar mi herencia a costa de su libertad. Lo soltaron por falta de pruebas. Pero el daño estaba hecho. Málaga entera chismorreaba: el mimado que jugó con fuego y quemó al inocente. Me encerraron en casa. Bajo llave. Mientras mi madre rezaba rosarios interminables. Pero el alma no se encierra. Planeé la huida: robar dinero del hotel. Un billete a Madrid. El día llegó con lluvia torrencial. El Levante llorando por nosotros. Corrí al taller. Pero estaba vacío. Solo una nota en la mesa: el amor perdido no se devuelve con cadenas, sino con alas. Vuela. Mi Diego. Alejandro. El vacío que dejó Alejandro fue un abismo que se tragó Málaga entera. Las playas de la Costa del Sol. Antes testigos de nuestros besos robados. Ahora me miraban con indiferencia cruel. Sus olas lamiendo la arena como lenguas burlonas. Mi padre. Triunfante en su victoria pírrica. Me reintegró al negocio familiar: aprenderás a ser hombre de verdad. Dirigiendo el hotel. Olvida tonterías. Pasaba días en la recepción de la Alameda. Sonriendo a turistas rubios que pedían paellas y flamenco. Mientras mi mente vagaba por los olivares donde habíamos soñado. Mi madre. Con su fe inquebrantable. Me arrastraba a misas en la catedral. Donde el órgano retumbaba como un lamento por pecados no confesados.
Dios perdona. Hijo, solo arrepiéntete. Pero ¿cómo arrepentirse de un amor que te hace entero? Los rumores no cesaban. En el colegio. Me aislaban, bancos vacíos a mi lado. Miradas que pinchaban como espinas de nopal. Pablo y Luis. Mis antiguos compinches. Me enviaban memes crueles, fotos de Alejandro con cuernos de diablo. Captions como el viejo que te inició en el vicio. Sergio. El traidor. Presumía en fiestas, yo lo destapé. El Ruiz es más puta que su madre. Respondí una vez. Con un puñetazo en una discoteca de la Plaza de la Merced. Donde la sangre salpicó el suelo de mosaico como vino derramado en una boda gitana. Mi padre lo tapó con dinero. Pero el escándalo creció, un artículo en El Opinión de Málaga. El heredero caído, víctima o verdugo. En las noches. El insomnio era mi compañero fiel. Salía a hurtadillas al balcón del hotel. Fumando porros mirando el faro del Palo. Imaginando a Alejandro allí. Tallando maderas que nunca vería. ¿Dónde estaba? En Nerja. Como decían. O más lejos. ¿Huyendo a las cuevas de la Alpujarra? Escribí emails a direcciones falsas. Cartas que enviaba a veteranos anónimos, si lo ves. Dile que lo busco. Que su amor me salvó del abismo. Una respuesta llegó. De un legionario de Ceuta, Vargas se fue a Portugal. Chico. Dice que Andalucía le quema el alma. No lo busques, te destruirá. Pero el amor es un fuego que no se apaga con lluvia. En agosto. Durante la feria de Málaga. El caos festivo me dio alas. Disfrazado de banderillero en el Real de la Feria. Con luces de colores girando como estrellas borrachas. Me escabullí. Conduje toda la noche por la autovía del Mediterráneo. El motor rugiendo como mi corazón. Nerja era un pueblo blanco encaramado a la sierra. Con balcones floridos y el mar turquesa de las cuevas como joya escondida. Pregunté en tabernas, un veterano. Cojo. Con ojos de tormenta. Un camarero. Con bigote encerado. Señaló, el vasco. Vive en una casita al borde del acantilado. Cerca del balcón de Europa. Pero no va bien. Chico. Bebe mucho. Lo encontré al atardecer. En un sendero rocoso donde el viento ululaba como un lobo herido. Estaba sentado en una piedra. Con una guitarra española sobre las rodillas. Rasgueando una seguirilla flamenca que hablaba de amores traicionados y mares furiosos. Alejandro. Susurré. Y él se congeló. La melodía muriendo en sus dedos callosos. Se volvió despacio. Su rostro demacrado. Barba descuidada. Ojos hundidos como pozos sin fondo. ¿Diego? ¿Qué coño haces aquí? Corrí hacia él. Pero se levantó tambaleante. Oliendo a anís y a sal. ¿Ver? Ya te lo dije. Esto es mi tumba. Lloré. Aferrándome a su cintura. No es una tumba. Es nuestro principio. Mi padre me vigila. Pero me escapé. Te busqué en cada sombra de Málaga. Él me apartó con gentileza brutal. Mírame. Chaval. Soy un cascarón. La policía. El escándalo.
Me quitaron el taller. Me marcaron como pervertidor de menores. Tu padre pagó a jueces para que me vetaran de trabajos. Vivo de limosnas y recuerdos. Sus palabras fueron dagas, el conflicto que yo había sembrado ahora nos envenenaba a ambos. Fui un cobarde. Confesé. Firmé esa denuncia para salvar mi piel. Pero cada día muero un poco sin ti. Nos sentamos en la piedra. El sol hundiéndose en el mar como un mártir. Habló por primera vez de Mateo con detalles crudos, en Herat. Nos besábamos en las dunas. Escondidos de los sargentos. Una noche. Hiede. La explosión me dejó cojo. A él le voló la cabeza. Sobreviví por él. Jurando amar de nuevo. Y llegaste tú. Como un rayo en mi desierto. Lágrimas rodaron por su cara curtida. Pero el mundo no perdona amores como el nuestro. En España, la legión te enseña a morir por la patria. No a amar a un hombre. Yo lo besé entonces. Con sal de lágrimas y mar. Y él cedió. Su cuerpo respondiendo con hambre contenida. Nos amamos en la casita. Un tugurio con paredes agrietadas y olor a humedad. Pero para mí fue un palacio, sus gemidos roncos. Mis uñas clavándose en su espalda. El clímax como una ola rompiendo en las cuevas de Nerja. Aquella semana fue un paréntesis robado al destino. Paseábamos por el balcón de Europa. Comiendo espetos en chiringuitos donde nadie nos conocía. Riendo de tonterías como turistas inocentes. Él me enseñó a tocar guitarra. Sus dedos guiando los míos en malagueñas que hablaban de desgarros del alma. La música es como el amor. Diego, duele. Pero cura. Hablábamos de huir, a Lisboa. Donde los marineros no juzgan. O a las Canarias. Islas de olvido. Pero el idilio era frágil como cristal de Murano. Mi teléfono, que había dejado encendido por error. Vibró una noche, mi padre. Te doy 24 horas para volver. O llamo a la Guardia Civil. Eres menor. Y él es un fugitivo. El pánico nos paralizó. Alejandro empacó su mochila militar, vete solo. Yo distraeré. Pero yo negué. Furioso. No te dejo otra vez. ¿Somos uno? La discusión escaló. Voces rompiendo el silencio de la sierra. ¿Por qué insistes en arrastrarme al infierno contigo? Gritó él. Porque te amo. Joder. Más que a mi vida de mierda. Él se rió amargo, amor. En Málaga. El amor es para las corridas. No para dos hombres rotos. Me reveló entonces el secreto más profundo, tu padre no solo me denunció. Me ofreció dinero para irme y callar. Lo rechacé. Y él juró venganza. Sabe de mis deudas. De mi intento de suicidio. Me destruirá. La traición de mi sangre me enfureció. Llamé a mi padre esa noche. Desafiante, vendré. Pero con él. Si lo tocas. ¿Te mato? Colgó. Pero supe que era guerra. Huimos al amanecer. En su moto vieja hacia el interior, Ronda. Con su puente colgante sobre el abismo como metáfora de nuestro amor. Allí. En una posada escondida. Planeamos el salto final.
Pero el levante traicionó un control policial en la carretera. Mi padre había alertado. Alejandro aceleró. La moto rugiendo por curvas mortales. Sirenas aullando detrás. «¡Salta!», gritó. Pero yo me aferré. Un giro en falso. El barranco llamando. Y el mundo giró en negro. Desperté en el hospital de Ronda. Con vendajes y mi madre llorando a mi lado. «Hijo. Dios te salvó». Alejandro. Había muerto en el impacto. Su cuerpo protegiendo el mío como en las trincheras. La noticia fue un puñetazo, cojera agravada. Moto destrozada. Pero él. Con el cuello roto. Mi padre. Pálido en la puerta. Murmuró: «Lo siento. Hijo». Pero era tarde. El escándalo explotó, tragedia en la huida gay, veterano muere por amor prohibido. Málaga lloró en secreto. Legionario que salvó al mimado. El duelo fue un velatorio eterno. Enterraron a Alejandro en el cementerio del Palo. Bajo un ciprés que olía a jazmín. Fui a escondidas. Dejando una naranja en su tumba: «Devuélveme el amor perdido». Amor. Mi padre. Roto por la culpa. Me abrazó por primera vez sin ira: «Perdóname, Diego. Fui un idiota macho». Cambió, contrató un terapeuta. Donó al colectivo LGTB local. Pero el daño perduraba. El año que siguió a la muerte de Alejandro fue un tapiz de grises en la paleta vibrante de Málaga. El Hotel Alameda prosperaba. Con turistas inundando las suites por el drama romántico, que ahora era leyenda urbana. Pero yo era un espectro en su corazón. Mi padre. Transformado por la culpa como Saulo en el camino a Damasco. Intentaba redimirse, cenas familiares sin sermones. Un viaje a Barcelona donde me presentó a activistas LGTB. Incluso una donación anónima a una fundación para veteranos queer. Hijo. El amor no tiene banderas. Me dijo una noche en el balcón. Con Gibraltar como testigo silencioso. Asentí. Pero el perdón era un río seco, lo quería. Pero su sombra aún me ahogaba. Mi madre. Devota como siempre. Encontró consuelo en la fe. Me llevó a la Virgen de la Victoria. Donde arrodillados en la penumbra barroca. Susurró: «Ruega por su alma, Diego. Y por la tuya». Rezar no borraba el vacío. Pero en las procesiones de la Semana Santa. Entre el incienso y los pasos pesados. Sentía a Alejandro cerca, en el tambor de los nazarenos. En el lamento de las saetas que hablaban de traiciones y redenciones. Empecé a escribir, un diario que se convirtió en novela. Páginas manchadas de lágrimas y tinta. Contando nuestra historia no como escándalo, sino como epopeya andaluza. El amor perdido. Lo titulé provisionalmente. Enviando extractos a editoriales de Madrid que rechazaban con cartas educadas: «Interesante. Pero controvertido». Los amigos falsos se desvanecieron como humo de fogata. Pablo se mudó a Marbella. Persiguiendo modelos, Luis cayó en las drogas. Un aviso de lo que pude ser: Sergio. El chantajista. Terminó en la cárcel por robo. Ironía del destino malagueño. En su lugar. Encontré aliados inesperados: un profesor de literatura en el colegio. Don Emilio.
Un viudo gay de los 70 que reconocía mi dolor en mis ensayos. Escribe. Diego. El arte es el único exilio voluntario. Y una chica. Marta. Hija de un pescador de El Palo. Que me escuchaba en cafés del muelle sin juzgar. El amor verdadero no muere. Solo cambia de forma. Decía. Citando a Lorca. Y por primera vez. Besé a una mujer sin fingir, tierno. Exploratorio. Pero no era él. El viaje de sanación empezó en la Axarquía. Siguiendo los pasos de nuestro breve idilio. Nerja. Con sus cuevas eternas. Me recibió como un útero de piedra, bajé a las profundidades. El eco de gotas como susurros de Alejandro. Aquí estamos. Amor. En la oscuridad. Pero vivos. En el balcón de Europa. Esculpí su nombre en la madera de un banco. Un acto vandálico que un guardia ignoró con guiño cómplice. Málaga. Ciudad de contradicciones. Empezaba a sanar sus heridas, el orgullo en la Plaza de la Constitución creció. Con banderas arcoíris flameando junto a la bandera andaluza. Y mi padre. En un gesto impensable. Patrocinó un carro temático, por los amores invisibles. Pero el clímax emocional llegó en el aniversario de su muerte. Un noviembre lluvioso donde el levante gemía como un flamenco herido. Organicé una vigilia secreta en la playa de la Malagueta. La misma donde nos amamos por primera vez. Invité a don Emilio. A Marta. A un puñado de veteranos que Alejandro había mencionado, hombres curtidos con medallas oxidadas y ojos húmedos. Encendimos velas en la arena. El mar rugiendo su aprobación. Leí un pasaje de mi novela, Alejandro no era un veterano roto, era un faro en la tormenta de mi juventud mimada. Su burla inicial, no. Mi burla, fue el catalizador de un amor que trascendió la carne. Convirtiéndose en luz eterna. Lágrimas colectivas. Abrazos que olían a sal y tabaco. Un legionario. Con voz quebrada. Contó, Vargas salvó vidas en la legión. Pero la tuya. Diego. Fue su redención. Dijo una vez, el chico me devolvió el amor que perdí con Mateo. El círculo se cerró, no era traición. Sino ciclo. Mi padre llegó al final. Empapado. Con una rosa blanca en la mano. Hijo. Permíteme honrarlo. La dejó en la arena. Y por primera vez. Lo abracé sin reservas. Gracias. Papá. Por aprender tarde. Pero aprender. La vida. Caprichosa como una gitana en feria. Me regaló un cierre humanitario. Mi novela se publicó al año siguiente, El amor devuelto. Bestseller en ferias del libro de Sevilla y Madrid. Las reseñas hablaban de un retrato crudo del machismo andaluz. Con ecos de Goytisolo y Marsé. Usé las ganancias para fundar una beca, Alejandro Vargas. Para jóvenes LGTB de barrios humildes estudiar arte o literatura. En la ceremonia inaugural. En el Ateneo de Málaga. Hablé al micrófono. Con el retrato de él, ojos fieros. Sonrisa torcida, proyectado detrás, él me enseñó que el amor no se burla. Se honra. Y en honrarlo. Encontramos la paz. Hoy. A los 22. Dirijo el hotel con mi toque, suites temáticas de amores prohibidos.
con libros de Lorca y flamenco en vivo. Mi padre se retiró. Orgulloso, mi madre. Abuela de un futuro hipotético. Reza por nietos que amarán libres. Yo. Con Marta como amiga y confidente. No busco reemplazos, Alejandro vive en mí. En cada atardecer malagueño. En cada ola que besa la orilla. A veces. En la playa. Siento su mano en mi hombro. Su voz ronca, bien hecho. Mi gitano. El amor perdido no se fue, se multiplicó. Devuelto para siempre en actos de coraje y compasión. Y así. En esta tierra de pasiones y pasados. Donde el sol quema pero el corazón perdona. Encontré mi redención, no en venganza. Sino en recordar que incluso el mimado puede convertirse en guerrero. ¿Y el veterano? En eterno faro.